a big hurdle is cleared, okay, and then the rest will be, if they are close to you and they are not responsible for their own learning, they feel very, I think they feel bad about it, okay, and they come and apologize to you. So that is unlike in Thai culture, which I think the students still respect the lecturers, the staff very much. In Singapore, not so much, okay. So here you still have the respect, you know, but in Singapore they are a lot more liberal, okay. So therefore we have to work a lot harder from this aspect, okay. So I think that's one way to bond and create better learning outcome from the students. Okay, I just want to come back to the previous, just in case, you know, the concept question, just in case some of you did not fully agree, I try another way to convince you, okay? Okay, if you look at each and every of the molecules, example, and assuming each and every molecule becomes bigger, now what would happen to this circle from the before heating and after heating? Right? The molecules becomes bigger. This is basically the basic concept of expansion, but they are all bonded together to each other, right? So as the professor for mechanics has said earlier on, all right? Okay, so I'm using simple terms like this, that they all expand, but keeping the same number of molecules together. Well, so when you look at it from a bigger perspective, the whole becomes bigger, isn't it? So this is another way of looking at it, that the whole should become bigger and not smaller. All right, I hope, well, this round up this session. Yeah. Okay, so we'll have lunch now, yeah? And we'll come back at 2 o'clock, a slightly longer lunch than, okay, today. So we'll come back at 2 o'clock. Professor Mana, is it here still? No, do we come back to this room? We come back to this room. Okay, thank you very much. And there's lunch provided for everyone? Okay, so.
ชุมแล้วประชุมทีนึงก็มีบางทีเรามาเอาไปเสร็จมาแล้วเรื่องกี่เรื่องเนี่ยแล้วก็มีข้าววัสดุให้ในรายวิชาดูไม่ตอนหลักสูตรใช่ไหมตอนหลักสูตรแล้วชมว่าโกงๆนะเพื่อล็อกเงินนะคือสอนรายวิชาต่อถ้าสื่อสารภาษาอังกฤษมีค่าภาษาเชียร์แบบเป็นสแตนแล้วก็มีกิจกรรมและเรียนรู้ก็คือว่าจะแชร์ความรู้อะไรกันแล้วก็ตอนสุดท้ายคือได้งานที่เราใส่แล้วหลังจากเริ่มเข้าที่แล้วแล้วก็คืออะไรวะยังไม่รู้เนี่ยคือที่เราทำในหลักสูตรเนี่ยมันอาจจะข้อมูลมันมีโครงต่างๆคนที่เชื่อคนที่ก็แบบมันใช้ไปสื่อสารไม่มีแบบเต็มที่แล้วก็ต้องออกกันแบบเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของเขาเราได้ดำเนินเขาก็ใส่ฟอโดยที่ไม่ต้องใช้เฟือกเลยอะแล้วลูกเขาบอกเรื่อง2 โมงคันอ่ะต้องใส่เฟือกต้องมาคันเด็กเขาแล้วเขาบอกว่าสงสารเขาก็เลยตัดสินเมื่อไหร่เราจะเขียนว่าทักษะการสอนขนาดเล็กอะแปลว่าอะไรแล้วลูกเนี่ยยังมาแต่ไม่ตามไปโรงเรียนไม่ให้เลยรอเข้ามาก็ใส่ห้องเรียนเล็กหรือว่าทักษะเล็กๆไม่ได้แต่ว่าใช้หลายแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาก็ให้ลูกใส่ถุงเท้าแล้วนี้แล้วก็ใส่เสื้อนักเรียนค่ะแล้วไปโรงเรียนตามปกติจนมันไม่ได้ขายพอเสือออกทักษะนิดๆขายแต่ก็ไม่ได้พอหลังจากนั้นแล้วมันเป็นยังไงครูนึงเรียนใส่ถุงเท้าไม่ใช่เขาเป็นแค่ไม่ค้าเขาอยู่นะเขาขายเขาถุงเท้าเขาเลิกจากตัวก็ปวดเท้าแล้วเขาแต่เขาเปลี่ยนใช่เริ่มเรียนเขาไม่ได้จริงๆแล้วไม่มีนาทีใช่แต่ว่ามีผลงานหมายถึงว่าอ๋อดีเรื่องการใช่ไหมอะไรที่เราดีดีแล้วจริงถ้าสร้างประเทศที่นิวเคลียร์โตนี่ครับเริ่มจากกลุ่มเล็กๆมันมีข้อมูลยังไม่ชัดหนึ่งคือการสกิลเนี่ยวันไปขายเดียวกันมันก็ไม่เคยสร้างแต่ถ้าเกิดพูดถึงว่ารู้ไปเป็นแบบเอาไปลายจะข้อดีสุดคือการทำให้การที่ช่วยเราได้สิ่งนั้นที่แบบว่าใช่ไม่หลอกไปไหนมันหมดภาพใช่ไหมแต่นั่นคือตรงนี้เนี่ยเราต้องถามว่าไม่ใช่แต่ว่าเป็นไทยอย่างจัดดีเราสายการมีอะไรไม่ใช่ว่าการกีฬาที่เด็กๆเลยคนช่วยเป็นโปรแกรมหรือว่าไปไปกินข้าวถ้าเกิดเป็นอยู่ค่าใหญ่ๆทุกคนเนี่ยครับอุตสาหกรรมหลากหลายจนไม่รู้จะฝังใครถ้าเกิดจะมองว่าชุดนิวเคลียร์สนใจตรงนี้ครับคือมันก็มันว่ามันอุตสาหกรรมที่มันตกจริงๆแล้วอะไรที่ได้คนขึ้นมาเนี่ยคือว่าคลาสเล็กสุดท้ายก็เลยถามอะไรแข่งตัวเล็กน้อยได้ก็อยากจะแล้วถึงสอนคนได้มันตอบโจทย์การที่ต้องดูแลพวกผมเนี่ยจะตอบเพิ่มได้ง่ายว่าทำอะไรว่าที่ทำแล้วตอบเป็นร้อยแน่อยู่อะไรที่อย่างปิโตเนี่ยเขาเราไม่รู้ว่าจะไปฟังมาหลายรอบแล้วกี่มิลลิเมตรตลอดเริ่มนับแบบนี้เลยครับถุงเท้ามีความสามารถในการรัดข้อเป็นรอบๆในที่แต่เท้าแบบแรงต่างกันกี่มิลลิเมตรตลอดเขาเส้นวงละล่างสุด22แต่ว่าคอนเซ็ปต์ที่ไปเจอโน่เลยแต่ก็ไม่สูงไม่หาจะให้จะเอาช่างรู้ตั้ง6 คนก็เลือกเอา2อะไรผมว่าเริ่มมาแบบนั้นเจอโน่มา2 ท่านนี้มีการคุยกันไม่เราแค่บรรยากาศเนี่ยประมาณว่าไม่ยังไม่เสร็จไม่เสร็จก็ต้องมี BG ของ A ใช่เก๋ใช่ป่ะหรือว่าตอนนี้เนี่ยเราไปทราบมาถึงโครงการแล้วมันก็คลิกเลยว่าคือเรามุ่งเอาความเป็นอยู่แล้วเรายังทำอยู่แล้วมันเกิดมีโครงการที่มันซัพพอร์ตเราก็ชมเป้าก็เลยชมโครงการตอนนี้ก็มีไฟฟ้าเทมีสำรวจแล้วก็ที่กดความน้ำก็เดี๋ยวเคลียร์กันทิ้งชื่อมันจุดเกิดความเซ็นสายร้อนแล้วจะได้เงินออกเสิร์ฟมาก็คือจะได้ผิดแหล่งว่า
เฮ้ยครับเจลขายอยู่ขายของอยู่ เปล่าๆกำลังขายผิดแหล่งว่าต้องขายพวกอาจารย์หนุ่มๆนี่ได้ไหมได้ผลได้ไหม นิวเคลียร์นี่ สำเร็จไหม อ่ะสำเร็จไปกับได้เลยสนใจแต่ยังไม่มีความต้องการ ไม่ได้ค่ะเอาเลย ไม่ได้เลยอาจารย์เขาบอกว่านิวเคลียร์ไม่มีหลักสูตรปอตรี ทำได้ไหม ก็ทำได้แต่ไม่มีเอาคำ เอาคำมีแต่ว่า คำนี้ เอาคำมี เรียนโทรเขาทำหรือยัง มีในมหาลัยมีทำตีโทเอง เป็นทีด้วยใช่แล้วผมก็เลยบอกว่านิวเคลียร์เนี่ยมันมีคาแรคเตอร์ที่ดีกว่าเครื่องกลดีกว่าไฟเพราะบางทีเครื่องกลค่ายใหญ่ๆเนี่ยลูกค้าเป็นใครเนี่ยมันงงๆแต่ปิโตอย่างเงี้ยนิวเคลียร์เนี่ย เป็นศาสตร์ที่แบบชัดเจน ใช่ชัดเจนว่าลูกค้าเนี่ยมันจะมีเฉพาะมาก ฉะนั้นต้องการให้นิสิตเป็นยังไงอย่างนี้ใช่ไหม ใช่เพราะตรงนั้นเป็นคอมโพเนนต์หนึ่งที่ที่ เขาเลย สำคัญและค่ายใหญ่ๆภาคที่เป็นฟันเดเมนทัลเยอะๆเนี่ยทำยาก ขอบคุณมากครับอา ครั จา บ ร ผ ย์ ม ไม่ยาวรายการแล้วใช่ไหมครับ เรียบร้อยไปแล้วค่ะ โฆษณาก่อนรายการมา ใช่เหมือนกับดูหนังเลยก็มีสปอนเซอร์ เ
Okay, very good afternoon. Welcome back. The next session, I will cover a bit on the way in which we assess students in projects, particularly the various components of the CDIO skills. Okay, so this is an example which we use, but of course you have to tailor it to your own needs. You see how some of these can be translated into your context. Okay, okay. This particular assessment is stated for the multidisciplinary project which we had in the final year. Okay, the multidisciplinary project is a one whole semester project where our students work jointly. Our student meaning the electrical engineering students work jointly with the mechanical engineering students to do a multidisciplinary project. Okay, so because they are altogether 20 credit units. To us, 20 credit units are quite a big component because one course, usually the credit units is only about 4 or 5 credit units. So when we say multidisciplinary project, which accounts for 20 credit units, it is almost equivalent to 4 to 5 courses. So if a student do very well in this, it means multiply by 4 or 5 times. So it has a lot of implication. And similarly, if a student do not do well, it will also have a great implication on their overall grades. So therefore, the students are very, very concerned about how they are being graded. So it's very important that we set out the structure clearly and transmit it to the students right from the very beginning how they are being assessed. So that part we are clear. When we first set out this one, we want to make sure that the students are aware of the various components that the students are being subjected to. So the module aims of this particular multidisciplinary project are as follows. Again, we want to make it clear to the students what is the learning objective of this. Remember, Helene was sharing just now that we have to get the 3 bubble correct. Okay, meaning the learning objective must be clearly spelled out, which is one of the bubble. And then once that is clear, then you design your learning activities. Okay, your learning activities must be designed such that it achieves the learning objective. And the third bubble is the assessment. So the assessment must measure what they do versus and tie it back to the learning objectives. Okay, so the objective is to allow students to integrate and apply what they have learned in various modules. In our case, it's called modules, but in your case, will be called courses. In the context of this multidisciplinary project, students will carry out research and development work. Now, the word research here in our context is very small research, okay, because they are not at university level yet. So their research is more on the concept, okay? And development work in an environment that encourages teamwork and communication between students from other disciplines. So this is an occasion where they actually work with other disciplines that they will encounter a lot of friction for sure, at least initially, because they are from different schools. They don't grow up together.